Talofa and good morning. Ila suma le tai ila ngala fudi, ila nga tai le malo te ai ngala fudi. Ya ori tai au ne la tang fai na toilet training. Ya ole a tonwe ya nga fo ile. Mo ta to umala ba. Ya if Lucelo weight your night training ole au fai nei tai au. Ya for ya losing weight for 30 days lo movina e kama Lucio ia lo weight mo le toru suaso ya ola o training nga le o amataria ile so ya la o tang fai e fai atu la training nei tai au ya o la ele fa pea o te abusa o ila o ia exercise ele a fai o le morsila pia e tolu lava va e mata o e taunta so la sia fatu am fai le ona fatu nei uma ia te training le ka fo exercise for le training la fai nei tai au ya o memo mo a matala warm up o le warm up going for 30 minutes or 25 minutes it's up to you be 25 be 30 minutes so it's a wale mole fire to lo main drill o atu o molo fa lo molo tino e fa tino na lo main drill no mo winga la o le warm up o la main drill ya malau male memo mole o le cool down ese ta wa e alu de step ya e o le au tan fa tino na atu fa tai
pot malo sih dia. Ya. Dia level mega so.